এই খুলুমবাইকে টাউটে বুঝনো তিনি আন্দোলন দীপক এন্টারটেইনমেন্ট ইউটিউব চ্যানেল টাউটে বুঝম তিনি হাই হাই নরং থানি কয়েকটা কক সারানি বাগনি ফাইকা নাংকুমানি কুবাংমা বরক কমেন্টস ni bising tui ano saklai mani obo hai kok rono nang tini norong thani srai srai kai saklai dinani bagi phayo je NRC no tuyoi thangnai January 20 tariko sini bukhuk patal kaina jamatiani je last hearing ajagawo dismiss khai rijamani obono tui kubangma norok ano comments khai saklai mani video sramdi tamni bagoi obo haing mani klaika tamni bagoi kharis khai rahojaka ba dismiss khai rahojaka tei high court khai dihni saklai rahojaka abono norong nang tini A to Z srai srai kai saiknari nai nor kicha khalogoi o bidono puila nisimi paithak jora nai na bagoi chaitok ditaute buksong tam khai nor ang sikango bo saka kobangma video ani kobangma lai thangjak rogo norok je naine rok je chayakari nai tongnai rokai to saiman na ang nor no sikang no saka NGO ni bising tui sikang puila song Tripura High Court se song je kuno NRC roni case khaimanu ang abo hai khinoi 10-15 ta video sramjak tongo norok nai nai di ani uklongni video rogo 7 mas sikangni ageni video rok ba 3 mas ageni video rogo NGO kubangma khalai NGO ni bisingtoi norok Tripurani High Court NRC case file ai bai di hinoi ang kubangma tahukte book sono ang saklai bajak tongo kubangma borok ano NGO bo haike khlai rokni si sawo NGO bonu kaisa motha hai dol khaioi NGO hino oboni bisingtoi no sikangpula Tripurani High Court case khayakai NRC ni chap klaio ajagan rokhain hai sapi nai NRC wanji mangsi Tripura bo bahaikai borok NRC khalai nai obo hai kok rogo phaimanu aukte busong NRC wanji phanu to je sapanu to Chief Justice kaisa High Court rogo kaham sokpai puru abo rai kaham no sokpai nai judino Tripura High Court borok Justice Rimalia ba rai Rimalia hangkai abono thogitlanggoi sung borok ni rai tamo nayoi Government of India Delhi o thangoi Supreme Court sung hain hai case file khaimanu obongkha rule and regulation obo haikai thana nango government ni je rule tongmani High Court ni oboni bagoino bukhuk patal kaina jamatia bini last hearing go bini NRC ni case file dismiss kai hojaka norok thangdi Tripura High Court sikampula state ni High Court sikampula obo norok case khaigara dikhni sau abun taukte buksong norok saiman nango angtam ni bagoi norno bar sakaba NGO sramdi NGO ni bising tuisi case khaikai salsa uthoknai sini case abo pending nuklai tongmani High Court Tripura High Court bo salsa rai mari nai tei chung NGO ni bising tui kubangma NGO jureno 40-50 ta ba 30 ta panungtho NGO rok jureno abono chapri khai jesa kai panu dotino NRC Tripura o khai rijak obono kaisa rule tong abo haikai thangoi paithago Supreme Court o case khaimani pore Supreme Court judin rai dia hangkai chung international court o thangmano obo hai kaisa rule and regulation tongo abono flow khai nango chung saimana nau kubangma borok baksa politics mileage nana bagoi kubangma kok saklaio abo haikeno sini bukhuk patal kaina jamati abo puila o non politics ni NGO khamani case bu khaika kaham nongkha kento paithago sel loop soilia ngit bini borok ni kok khnawoi borok BJP o join ngui-kha MDC MLA rok manani bagoi Montri Minister chanani bagoi oboni bagoi obo dismiss ngui thangka taukte busang aboni bagoi angno bukhuk patal kaina jamati nang haimya samania sikka mana nango saimana nango aboni porese sibu khasibu ang aboni bagoi no sikang pilanu saka politics bai thaga kai abo kono somo ungya rok Assam ni NRC nukhana Assam ni NRC o no ajagao politics bai godaljak krui aroni student organization norok saimana boroni bising tuisi abo case chalo ngui tabo NRC chalo khai rijak Supreme Court bai hake siri Tripura bo abon bagoni kubangma student tongu TSF tongu hake kubangma NGO tongu norok obo hairano step na khai belai chanai hake ba tebo bang rinan sungkai NGO khlai lai NGO khayoi bosar kaisani bisingui norok obo saklai laioi case khailai di obo hake se step by step samung khai tlangjabu taukte buksong abono kubuino puito chanan nango sinan nango saimanan nango aboni bagoni angnorno bar sau hake bukhuk patal kaina jamatia bo je Delhi ni bini last hearing o dismiss khaira hojagoi Tripura o phaitam sapaika abo kisisa norno kubui tamono siriwana ang kisisa nai le no mangklino Nirok jotona saiman kha Supreme Court o 20 tarik sini NRC ni hearing 7 বছর hearing lorai sori mani ulo Supreme Court 20 tarik o kaisa verdict khaika je obo state naigrana ni nango abni bangai state jo sangrohoro obo state daithung That means concern of authority in Khanke High Court klai law thang Khanke engke borok sakar je nang puila High Court naigradi abo government ni daito state government ni daito te abono High Court puila study khainai bori pore ngiro unfair rungjakhe afro phaikidi abo haike singo open liberty bane sadin khlaigai nainani bangai rokha
नुखना बो डाइरेक्ट साका त्रिपुरा हाई कोर्ट से केस खायना नांगो obo sikang puilano aboni bagino ang norno pasoi mas agani sikangno ang video starting no norno NGO khlaidi NGO ni bisingtui Tripura High Court o NRC no tui case khaila dikhnoi ang bar bar 10-15 ta video sramka kintu norga video no follow khaliana ai nai di norgo klo check khainai khai nuknai obo hai NGO khayui norok NRC case file khlaila dikhni ang sajak tong kintu ani video no baksa khub kom no flow khainai tongo ba nei kom tongo aboni bagoi okok rok siana je sinai rok comments of phai sabadi okok ki kubuide ang shaman nito tong tongya Tripura High Court o NGO sramui case khaila dihnoi NGO ni bising toisi case khai kai krak khai ngu কিন্তু sung politics hawi tha kai abo politics ni matter politics ti kai kobama abono dismiss khai dijago sia khai dijago saime khai dijago aboni bagani sung sinan nango taw te bo song abo hai rong saiman nango abo kuno ang bukuk patal kuina jamoteno sejawi samania bukuk patal kuina bo tabu siga saimang kha কিন্তু bini sago অহংকার rok tong mane abo rok no khibina nangnai koilena khai tong nangnai borok no logirina nangnai borno tuidulna nangnai joli khai ingya je kuno bini bagoi allegation khaba gai joli man bai thangoi case rok khaimani chaya o case rokno muthangna nangnai ani bumungui bu tinta case khaijak obo hairok case khaimani belai chaya attitude rok tongmani kung chungmani abo hairok bondoma khainai sungkoina na khaisi samungma khainai ei politics habar thanga ka kebo logiriya nung politics o thangyawi engineer bisingtui junen kubui samai tangoi samung khaya kai logirinai ta burinai ang burinai joto nurinai brani ha i 12 লক্ষ 13 লক্ষ 14 লক্ষ tiprasani salaimani nora obo joto nu nono logirinai obonu kubui nung kuno politics bai gedali mangla nung engineer bisingtui samung khaidi joto nu logirinai kei NRC bu tubimano obonu sanai tautai buksong ta kaisa short message tongo topic kaisa abo anok emergency call khaika tako khorsa Durga Chaudhary hinui norok agortla gana khoyerpur yang bisingo Durga Chaudhary hinui norok kana ajagawo kaisa panchayat tila hinui tongo a panchayat tila wo Charerok drug samani belai bangkha singling ni phayo ayang obisoron ni phayo bike bai phailayo a bolong jagarago drug chalaimani daily no refik jago refik layo haipanu arono phai chalai phayo abo muthagui mayang tongkha te action group rono koikha isa saklai di hnoi action group rok aja kisa norok thangdi Durga Chaudhary panchayat tila hni saime yang bu sisugya rok je saklai mani norok abono kisa khosnai kisa naikuldi abo belai chanai aro ni cheri rok belai kheno yang biang haksal ni cheri rok phayo aro drugs nungmani te drugs falnai ni bumung rok buchaka thuruksa mangnoi ni bumung abum rok na angna no mention khailia orok ajaga phai drugs falpayo drugs nalayo drugs chalai obo hai koktoma norok obono kisa elnardi tai taute busong au video no logrina thanglian rok video no share khayoi o video buhuk patal kuna nara busogina nungtho tai joto NRC ni update nai tongai norok joto no nai pujinan khaide khara gui tona nangnai NGO ni bising tuise sigang pula Tripura High Court ni case khaima thangrao abo rule no sinan nangnai abon pore NRC implement nangnai onu ungnai tinini kok norok au video no share khaidi tai support khaidi hinui norok joto no kaham tongi susto tongi tinini bagoi joto no lombai kha